Kula nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarana wong saleh iku sing ngomong iku kudu wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku ya kadang ana benere, tapi nak iso nyejarana wong saleh iku sing ngendikan ya tiyang napa saleh. Misale contoh gampang ngeten. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu sing seneng pemerintahan, Nabi jari presiden Madinah. Sing seneng militer jari Nabi itu panglima napa? Perang. Sing seneng dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Nggak nak sing ahli militer Nabi itu panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Nggak nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Dene wis wani sak uni-unine kabeh wong bersoleh ya niate apik insyaallah ya apik. Ya senajan to bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoknya sementing husnudzon niate udah napa sae. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih, saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat nopo sajdah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane pangeranku, bathuk miku tau sujud ta ora. Sujude iku legal tak ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane dhewe. Mergo sing ana ning Quran si mahum fi wujuhihim min athari sujud. Lalu kalau suwon jenengan kok aja bangga mergo partai politik menang mboten. Itu ya variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa sujud. Mulane kula niku bolak-balik matur. Saya seneng Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwanus Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nyifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi ma tobaisi wala wujudi terus wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu ngenang ajaran Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asyik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana itu Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Kita harus syukur banyak partai politik Islam. Sing dadekno wong ngaji ra diusir, wong salat ra diusir. Kadang dadekno masjid disumbang duit sosial kan macam-macam lah. Bulet-bulet sithik tapi sementing aman, apa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga dengan yang namanya sujud itu harus bangga sampai diistilahkan apa laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu apa fi sholati wala ruku'i wala andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah saya ini ndak pernah menikmati sujud dan tidak pernah nikmati ruku. Jadi syarat saya sujud itu ora sekedar kowe metek anggota itu boten, harus ada taronum, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi tarohum ruk'an sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Bareng Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi perjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Yo kok entuk wae dalil. Untuk kondi wae. Aku kadang ya gumun aku sing ngalim ora roh kok roh iku untuk kondi. Aku yo kadang heran. Kadang takok aku wong, niku kitab napa? Mbah Gus kula ya jare bar. Mergo aku kitabku ya sak foto-foto kok ora roh. Kono sing kitab cilik kok roh. Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa sujud.
Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kowe nek iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane sujud. Saiki mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, ora di duwe utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditegir sujud tuh senengnya bukan Nabi itu nggak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud kamu. Tapi kita sujud itu biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit akeh. Ini kan markai tenan. Markai tenan, entek oleh markai. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Mulane kula nu salat iku seneng makmum. Kula sujud itu nikmat tenan. Ya sujud itu wis ngene iki. Mulane kula nu yakin di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudawan itu dibukukan ulama-ulama sudi. Kayak tadi, laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronnamtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnam itu nyanyi-nyanyi kecil. Maknane ora sekedhik ya tentu ndak nyanyi. Ngono wis dangdutan apa sujud boten. Maksudnya menikmati taronnam itu. Kok ora iku sujud perucut gak jelas, masyaallah ya kok do urip. Kula niku heran. Itu tenang. Coba sekarang sampean lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa coba? Tarohum rukkaan sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu rukkaan, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa, enggak apa-apa itu, tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang, semua porosnya demi nopo sujud. Mulai surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud waktari. Sekarang enggak. Umat Nabi ngomong fadhil itu sujud itu do pelo. Bu pelo bisu. Ngomong fadhil itu sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, itu neraka sing rawani iku walam takulin nar atharos sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana sujud? Nah cara fikih sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Gini ku nopo al-jabha wal yaden warukbaten wal qadamen. Berarti itu kan batuk sitok, piro kan telapakan loro, dengkul loro, terus apa? Delamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Mbok ukurane nganti ngecap ora roh, pokoknya niku ukurane ku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nak cara Kanjeng Nabi zaman sugeng nak sujud nganti gituan. Kulo nu cek apa? Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah jasad saya ini sujud kepada engkau, disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karwan ya, wa basori wa mukhi sumsum saya, wa asbi sendi-sendi saya, wa sya'ri rambut. Iku nunjuk nona iso ke sujud itu total. Mulane kula suwun iku pentingnya wong soleh disejarahno wong napa soleh. Para habaib sing soleh-soleh ku nak nyejarahno Nabi ku sejarah bahwa Nabi itu laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. Ma toba aisi uripku ora ana gunane, ora ana enake blas. Wala wujudi wujudku ya ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujud. Tapi kowe ora perlu alim paham koyo ngene ora perlu. Wis aku joget tok las rapopo. Sing penting aja wis ra paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bocah kok kecangkemane ngono. Tapi kula pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu.
Taruh saja misalnya gini, Mbah Hamid Pasuruan soleh, Mbah Mun soleh, Mbah Dola Barwani soleh, di sejarah rapati soleh, tamu nih akeh, diterima semua pihak. Mulane uripe kepenak, mesti ngono oleh nyejarah. Tapi nak sing nyejarah orang soleh, keselah tetep mulang. Wali bisa maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Lah kula nak kenal Mbah Hamid, ngene misanane Mbah kula. Santri-santri sing soleh nyetan, Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca burda. Bapak kenangannya senani dijak ning kamar dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati soleh kebesaran. Tamune wae. Wong wong rono pejabat yo. Sopo wae ro. Pokoke top. Top ku manane tamune akeh bar. Lah nek ngono ayo presiden, menteri, gubernur tamune akeh. Artis yo tamune akeh. Makanya kalau kepengin nggih sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa? Termasuk tadi nyifati Nabi itu laula kan apa ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan niku kula kan ngapal sak naduman Imam Syafi'i. Padahal iki alit ya alhamdulillah do hafal. Imam Syafi'i rumangsa Imam Syafi'i mu ahli fikih kok sampeyan mboten ndekne yo ahli tasawuf ahli hakikat. Niku naduman sing kula kan ngapal niku Imam Syafi'i niku laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul ala'i wal qudusi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat engkau itu besar karena engkau memberikan aku satu kenikmatan di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa engkau adalah dzul ala'i wal qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molek corong Jawa illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi, kecuali saya ingat engkau di antara nafas-nafasku ini. Itu orang soleh meriwayatkan kesalian. Jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafas. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga nggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramelok politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tong fasik, terus sholat dilarang, pengajian dilarang, kacau. Lo tenan, kalau ketua partai-partai politik, cara kan nyucup, kalau bukan, biar no guna nih. Tapi nak kon iman tak gelem, bodoh ini bolak-balik. Tapi kita harus hormat, piye-piye menjadikan Islam itu di Indonesia nggak dilarang-larang, nggak dikuyo-kuyo, karena penguasanya adalah orang nopo Islam. Tapi bojo mbok imani teman-teman bodoh ini ya bolak-balik bos watake ora roh pokoke bangsa. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditakdir sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatinal ladzina idza dzukiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung napa? Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud macam-macam. Mulane kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud itu ora kok muni subhana rabbiyal a'la ten apa sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa asbi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadam. Jadi rambut itu disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe ku bali lho nek sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambut. Paham? Tapi kita sujud itu ya Allah, mulai terawih sing ono 10 menit, aku gak tok. Iku hakikat ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukung apa-apaan. Tapi wong sing makome ngene iku nek iso iku dadi imam. Kau nanti wonten cerita teng daerah kula, wong soleh alim dadi imam. Imami Jumatan. Bareng sujud lali. Lho wali wong ngenteni itu lho diarani mati ra mati. Akhirnya muridnya ngidul kok, "Mbah, sampun." Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam nopo. Tapi kowe kan gak ngarah sujud nganti kon. Mulane wong nak salat iku aja nganggo makome sinten? Wong khawas. Yen sareng kula tiang-tiang nak saleh ngimami yo nganggo makom sing adina. Dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Sekali salat iku wis lali. Masyhur. Sampe tak critani salate Kanjeng
Kanjeng Nabi nak sholat tuh Aisyah turun ning ngarepe. Ya matang-matang ngono. Ayo Aisyah. Mulai bolak-balik matur, Nabi ora digon sholat kok kowe ora. Nah kowe kan digon sholat tapi ora tau sholat. Nabi ki sing digon sholat ya nggon turune nggon sare ku digon sholat. Aisyah ya sare teng mriki. Masyhur riwayat hadis itu kok. Jare Aisyah, oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku minimal 200 ayat. Kulhu mau berapa ayat? 200 ayat. Ngono cek nangis. Fama marra min ayati adzabin inta sta'adza minhu wala marra bi ayati maghfiratin illa istaghfar wa ma marra bi ayati tasbihin illa sabbah wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbara. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih, setiap lewat ayat istighfar dia membaca. Jadi misalnya sabbihisma rabbikal a'la, subhanallah subhanaka ya Allah. Mau pas maca ayat intu azibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan nangis. Dadi Aisyah ngerti paling suwe tak todoro sikilku. Barang kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulai dari ka'annahu lam ya'rifna qat. Nabi itu ketika ada sholat itu teman kita, tapi nak wis sholat seakan-akan tidak kenal kita. Sampai sahabat itu bingung, mergo Nabi wis sholat di masjid, sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya rubah kabeh. Ka'annahu lam ya'rifna. Nabi itu tidak kenal kita kalau mau sholat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi setelah sholat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu sholat, masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah, ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene, maksudnya qomat atau adzan. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal, arifna bis sholat, arifna bis sholat, masyhur. Arif ngekei istirahat sira Bilal nak kita bis sholat. Ayo Bilal aku nak istirahat no nganggo sholat. Jadi Nabi yang berserah dunia sumpah, iku istirahatnya iku. Mulai disebut waqurratu aini fis sholat, tenangi hatiku. Nah kok terus di umat aja mede duit iki umat apa? Ya umat sing kumat, ya siku jawaban umat sing kumat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni, tapi tak critakno nek ke wong saleh iku disejarahno wong saleh ben ijek sambung. Lah saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umat itu tarahum ruk'an sujud. Saiki umat sifate tarahum yatlubunal mal wa yatlubuna kadza wa kadza yatlubunal jah wa riyasa. Jadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatem ora tarahum ruk'an sujada, sifat umate ngalor ngidul golek duit. Kowe seneng disifati ngono? Gak seneng. Lah menawa kula suwun ngaji surat sajdah niki kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nyembelih sapi. Mergo syukuran surat napa sujud. Tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku ya elek. Mulane ra usah. Wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa? Sapi. Mulane ra usah. Kulo nu khatam Kyai Kampe disyukuri, nganti saiki ora disyukuri. Pangeran ya bener ra disyukuri. Ben syukure mergo khatam hitam ora perkara nyembelih sapi. Tapi insyaallah kuat asline kuat. Bangune ra kuat sak menaki urunan 5.000 cukup. Golekno sapi kuru ampun. Terus sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun, ya melani kula suwun, ojo geman mengabaikan sejarah versi wong soleh. Termasuk versi ya tiang-tiang soleh. Saking kalangan habaib, sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang nopo soleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron namtu fi sholati. Jajal Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diserang. Nabi itu pemersatu pan Arabi. Dulu Arab itu gini-gini, setelah ada Nabi iku iya sifatnya Nabi, tapi gue apa mbok omah ngomongno kowe sujud ora iso kok ngomong ndok ndi. Pertama Iqra turun ya wasjud. Iku variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudian, tapi sifat permanennya ya wasjud waktu. Paham maksudnya? Paham tenan to? Paham ya alhamdulillah. Soalnya nak sing ora paham ya mbok paham. Ben nyenengno guru. Nyenengno guru ibadah. Pokoke eling-eling surat Fatah ya sing akhir napa? Tarahum ruk'an sujud.